Johann Köhler on tuntud eelkõige oma suurejoonelises akadeemilises laadis loodud esindusportreede, majesteetlike vaatemaalide, allegooriliste kompositsioonide ja romantilise õhustikuga salongimaalidega. Minu nimi on Liis Pähläpuu ja ma räägin Johann Köhleri kahest teosest Isaportree ja Emaportree. Need lihtsad, idealiseerimata ja väga isiklikud portreed Köhleri vanematest seisavad kunstniku loomingus väga erilisel kohal. Tööde taustana mängib kindlasti rolli ka Köhleri loomingu vabanemine ja liikumine natuuri suunas Itaalias veedetud aastatel. Tagasi Eestis kujutab Köhler oma vanemaid Viljandimaa Lubjassaare talurentnike Peet ja Kai Köhlerit. Jättes kõrvale akadeemilise reeglistiku ja esindusportreede maailma, loob Köhler intiimses väikses formaadis tööd, mis võluvad oma aususe, eheduse ja tundlikkusega. Need just kui ise endale mälestuseks loodud portreed tagasihoidlikest vanematest toovad esile Köhleri väga erilisest küljest, näidates tema annet just realistina. Eesti kunstiajaloo laiemas kontekstis jäävad need portreed alati meenutama seda imelist lugu Eesti lihtsast taluperest pärit, kuid keisriigi hinnatud kunstnikuks tõusnud Johann Köhlerist.